Salut, on se retrouve pour une nouvelle vidéo. Alors, ça sera sur la... สถาน J'ai ที่ même pas หน่ cliqué. วยงาน Ok, วิชาชีพ j'ai และ même เห pas ตุการณ์ cliqué, ต่าง ๆ ใน c'est le ซีรีส์เรื่องนี้ dernier เป็น épisode. เรื่องสมมุติที่สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โดย Ah, c'est parti. Stal, elle lui a préparé l'enterrement et tout pour le bouffer. Enfin, on dirait. C'est quoi, tu te sens plus toute... T'es chelou. Oh! Guys. Ils sont cloués ou je rêve? Oh, il y a un mousse. Ça va faire mal, mais... Tire. Ah! Fais pareil. Ou dis-lui qu'il tire. Yo! ก็แค่เหล็กดูถูกมันเกินไปละแล้วลูกน้องนายล่ะมึงยังคาดหวังให้คนมาช่วยเราอีกเหรอแค่มึงต่อสู้กับทาร่าก็เหมือนมึงประกาศสงครามกับแวมไพร์ทุกตัวละ Et tous les humains que t'as hypnotisés, tu peux pas les prendre? ผมทำได้ทุกอย่าง C'est pas cool, mais bon. On a besoin d'une armée, nous ที aussi. นี้จะเอาไงต่อมีแผนไหมแต่ป้าวันน่าจะช่วยเราได้ Je sais pas. C'est ça, pourquoi tu me regardes comme ça? On dirait une secte, c'est chelou, hein. Ouais. เสียใจด้วยนะตอง Non, tu sais pas. แต่ชีวิตคนเรามันเลือกไม่ได้ เวลาเนี้ยคงไม่ต้องเสียเวลาแสดงใส่ผมแล้วก็ได้มั้งครับ Je te jure. การที่ Juste ฉัน prends un fait, en fait, tais-toi. สมบูรณ์เธอไม่จำเป็นต้องครบ32ก็ได้ Mais s'il perd des membres, il peut saigner, donc... อะไรที่มันกวนใจออกไปบ้าง รสชาติมันอาจจะดีขึ้นก็ได้ C'est chelou, hein. ว่าถ้าได้เลือดของผมไปอะแผนคุณจะสำเร็จขอโทษที่ผมปกป้องคุณไม่ได้ เสียงที่ฉันได้ยินคือเสียงของความสำเร็จ Yeah, yeah. ป้าไม่คิดว่าเรื่องมันจะเป็นแบบนี้นี่ป้าเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้คนพวกนั้นต้องตายเหรอคะแล้วตอนนี้ตองก็ Bon, pour le sauver, il y a des gens, il y a des chances qu'elle meure aussi. Et si on se bougeait un peu le Troufignon et qu'on y allait, non? Tu vas me dire que tu l'as sur toi, ils ont même pas regardé si t'étais armé ou... Qu'est-ce que tu fais? Aouh! Ok. หยุดเดี๋ยวนี้ฉัน
Qu'est-ce que tu veux qu'il arrête? Il a senti son sang. T'as pas été assez rapide. มีความหวังจนนาทีสุดท้ายสมก็เป็นมนุษย์จริงๆ แกไม่มีสิทธิ์ตัดสินใจอะไรทั้งนั้น ชีวิตนี้ไม่เป็นของแกเป็นของฉัน C'est en moi. Allez, c'est bon. Écoute, ça dépend où tu vas. T'as tes menottes cassées. Tu prends, je t'en sers ทาร่าหลอกพวกเราทุก tout ค à น la place, hein. ป้าไม่ต้องรู้สึกผิดหรอก แต่ตอนนี้ป้าต้องเลือกว่าจะอยู่ฝั่งใคร สิ่งที่ถูกต้องหรือทาร่าป้าวันครับ พวกเราอยากจะให้ป้าวัน ช่วยหาวิธีเอาชนะคุณทาร่า ผมรู้นะครับว่าป้าช่วยพวกเราได้ Y a pas une plante que vous supportez pas là? Ou ปัญหา quelque สิ่ง chose? ที่ก็พอมีอยู่ค่ะ Oui. แต่มันก็เสี่ยงเกินไป Oh, dis-le quand même. Dramatique. ผมขอละปล่อยผมไปเถอะ Bien, elle a pas d'émotion. Qu'est-ce que tu veux qu'elle te laisse partir? Elle veut juste ton sang pour être plus คุ forte. ณเรื่อยๆผมก็ยอม แค่ปล่อยให้ผมมีชีวิตรอด Parce que c'est con quand même de le tuer. คือสิ่งที่ฉันต้องการคือ Eh ben ที่จะทำให้ฉันอยู่เหนือแวมไพร์ตัวอื่น tu le gardes et tous les jours tu le bois. ฉันจะกัดคอเธอ Et si on dit non, on n'a pas le choix, c'est ça? กัดจนเดือนสุดท้ายเพื่อพลังในการฆ่าแวมไพร์ตัว Et si on consente pas, ça se passe comment? คนรู้ไม่ต้องว่าพลังเลือดของเธอนี้มันจะทำให้ชีวิตอมตะของแวมไพร์ทุกตัวต้องจบลง Mon chéri, au passage. น่ายินดีจะตาย Toum. Essaye de partir pour un. ในอดีต เวลาคุณทาร่าจะเลือกทำพิธีกรรมสำคัญ Mhm. ก็มักจะมาทำที่นี่ เพราะฉะนั้นป้าว่าน่าจะเป็นที่นี่แหละค่ะ แล้วสิ่งนี้มันจะเวิร์กจริงๆเหรอครับ Bien sûr, vous n'allez pas le dire avant la มั่น fin. ใจค่ะเพราะนี่ก็เพิ่งทำครั้งแรกเหมือนกัน ไม่ว่ายังไงมันก็จะได้ผลครับ เพราะมันเป็นทางรอดเดียวของพวกเรา Bon, si vous faites des plans stupides comme la dernière fois... Sacrifice humain. Il te purifie avant. C'est chelou ton truc. Quoi? Oh! ถึงเวลาแล้วทุกท่าน การเฉลิมฉลองอันศักดิ์สิทธิ์ของเรากำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้ว Il y a quelqu'un réjoui de la situation. Ça marche que pour elle et pas pour... Qu'est-ce que c'est ça aussi? Ils sont là. Oh. Ils essaient de refaire la scène iconique de Goblin. Qu'est-ce qu'il a lui? ผมไม่อยากทำให้ใครเดือด Et- ร้อน
Voilà. Hmm. Vous pouvez pas être comme ça depuis le départ? Tue-le. Non, t'as juste à prendre un... Hmm. Ça se relève derrière. เข้าไปช่วยตองก่อนเลยนะกัน Ah, c'est vrai qu'il meurt pas. Pourquoi c'est pas toi qui va le sortir? มา N'importe quoi. มาคุณทำอะไรผมไม่ได้หรอก Tiens. รู้อะไรเลย เซอร์ไพรส์ Yeah. ฉันปล่อยเธอไปแล้วแท้ๆคือเจ็บไม่พอหรือไงนะกัน Bien. ใช่ C'est chelou. แถม Il a une vendetta avec toi. ถ้าเทียบกับสิ่งที่คุณทำกับผมเนี่ย Son ami du passé. คือความเจ็บปวด จะช่วยให้ความเจ็บปวดของเธอหายไปตลอดกาลฉันรู้และฉันก็เห็นทุกอย่าง ยอมแพ้ซะตั้งแต่ตอนนี้ดีกว่า Mais si tu vas à droite, mais tu vas à gauche, j'en sais rien. สู้ได้ อาวุธที่เธอเตรียมมา มันไม่ได้ผลหรอกนะแกแล้วแผนที่เธอตั้งใจจะขังฉันไว้แล้วพาตอง Et si on essaie de bouger à côté, non? มันก็ไม่มีทางได้ผล Bla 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 bla. Allez. ฉันก็จะนำหน้าเธอเสมอ Ah, pas pour longtemps, je vais. แพ้สักแต่ตอนนี้จะดีกว่า งั้นมาลองวัดกัน ว่าใครมันจะเช็คเมทให้ก่อนกัน Yeah. คนที่แพ้ ไม่ใช่ฉันแน่บอสบอส Ouais. ถ้าเธอยอมฉันตั้งแต่แรก หยุดพูดได้ละยังไงคุณก็ไม่ปล่อยให้ผมรอดไปอยู่ดี แล้วทำไมฉันจะต้องต่อสู้กับคนเก่งๆอย่างเธอด้วย พลังและอำนาจที่ได้จากการพรากชีวิตของคนอื่น ผมจะไม่ทนมันอีกต่อไปแล้ว Écoute. อะไร Il est contre elle, ça veut pas dire qu'il est avec toi, hein. กูก็ต้องยอมแพ้ดิวะ นี่คือยาทำลายพลังตัวเดียวกับที่คุณใช้คลายมนต์ของผม นี่แกคิดจะยอมแพ้แล้วเหรอ ก็มึงบอกกูเองไม่ใช่เหรอ ว่าให้ทำทุกอย่าง ให้ออกไปจากที่นี่ Allez. Quand même, il a essayé de la tuer 2 secondes avant. Hein. Qu'est-ce que tu vas faire? Le truc qu'il y avait dans la boîte qu'on n'a pas vu. Vas-y, 1, 2, 3, boum. Allez. Trop long, trop long. Dépêche-toi. Voilà. Ça, tu l'as pas vu venir. Tu vas te sacrifier? Dépêche. Meurs pas, hein. เจ้าเล่ห์เป็นนาทีสุดท้าย Quoique une vie pour une vie. Donc là. Attention. Boum. Non, pas encore. Ça fait pas effet. เลือดของตองที่ใช้สกัดทำน้ำหอมคลายมนต์ก็น่าจะใช้กับคุณทาร่าได้นะคะ มันน่าจะมีความสามารถในการสลายพลังอยู่บ้าง การจะฆ่าแวมไพร์เราจะต้องแทงทะลุหัวใจ Yeah. ผมเลย Attends. มีจัดการทาร่าเอง แต่คุณทาร่ามีพลังเห็นอนาคต พวกเราจะหาวิธีเข้าใกล้เขาได้ยังไง เรื่องนั้นเดี๋ยวกูจัดการเองป้าวันแค่หาวิธีล่อแวมไพร์ออกมาให้ได้เยอะที่สุด Mais il y avait 2 picous. การต่อสู้ยังไม่จบอย่าเพิ่งดีใจไปก่อนซิ On dirait des bêtes. On dirait pas des vampires. Oh, elles sont transparentes. Qu'est-ce qu'il y a? Mais même, il faut arrêter là. Bois son sang, hein, putain. Et transforme-le après. Dis-lui.
ผมคิด ไป ว่าจะไม่ได้เจอคุณแล้ว Parce que vous réfléchissez plus, vos plans sont stupides. On n'a pas vraiment le temps, elle avance vite. มันก็จะเหลือแค่ทางเดียว No ฆ่า choice. ตองทิ้ง ยังไงกูก็ยืนกรานนะมาร์คว่ามันเป็นวิธีเดียวที่จะจบทุกอย่าง Écoute, il est prêt. On est prêt, fais-le. ถ้ามันถึงเวลาจริง Transforme-le. Tu meurs aussi. Allez, ๆ ผม on sait. จะเป็นคนจบทุกอย่างเอง ก็ขออย่าให้มันเป็นแบบนั้นแล้วกัน Et เพราะ pourtant, การฆ่าคนที่รักด้วยน้ำมือมึงเอง yeah. คงจะเป็นฝันร้ายสำหรับมึงไปตลอดชีวิต Mhm. Mais c'est toujours mieux que ce soit toi que quelqu'un d'autre. Donc, ไม่เป็นไรแล้วนะตอง do it. Now. Do it. Oh, dépêche-toi, la sorcière, elle arrive. D'abord, elle va nous tuer Tata. ไม่คิดเลยว่าคนอย่างป้าจะกล้าแหวงกับฉัน D'ailleurs, tu dis ça à tout le monde. ถ้าฉันรู้ว่าความต้องการของคุณคือการฆ่าคน ฉันจะไม่ยอมช่วยคุณตั้งแต่แรก Elle fait ça depuis la nuit, elle temps quand même. แต่ที่กล้าหักหลังมันก็ดีนะ Parce que tu vas partir en premier. Allez, vas-y. ที่อุตส่าห์สกัดเลือดตอกไว้ให้อย่างดี Et ใครจะโง่ให้สกัดเลือดเพื่อทำน้ำหอมสลายพลังอย่างเดียว ฉันก็เก็บเอาไว้เพิ่มพลังด้วยต่างหาก c'est pour ça qu'elle est plus forte depuis tout à l'heure. คุณหลอก Oui, ฉันฉันหลอกใช้อะไร ทุกอย่างมันเป็นของฉันตั้งแต่แรก ทั้งแลบทั้งโกลเด้นบัต Non, รวมทั้งตัวแก tu n'es... C'est pas toi. ถ้าฉันอยาก Envoie lui un point avant de mourir quand même, hein. แต่ถ้าฉันอยากให้แกตาย แกก็ต้องตาย Ça fait... Ça craque. ถ้าพวกแกยิ่งหนี ก็จะยิ่งมีคนสังเวยชีวิตเพิ่มมากขึ้น On n'a pas le temps. Fais-le. Comme ça, elle peut plus rien faire. ไปตามจับโกลเด้นบัตมาให้ได้ Bon, est-ce que tu l'as injecté dans la chambre, là? Ça marche quand, là? Oh, vous êtes mou, là. Aïe. เลิกซ่อนแอบกันได้แล้ว Tu vas rejoindre Chancla ou pas? ตัวกันน้อยลง เพราะยังไง พวกแกก็ไม่มีทางสู้ฉันได้ Allez. Ouais, la musique, c'est obligé. เป็นแบบนี้อีกแล้ว On aurait pu éviter ça, hein. ผม ไม่บอก ทำให้ใครเดือดร้อนเพราะผมอีกแล้วทั้งพ่อแม่ Allez, ça tue. คน Mais techniquement, il te reste que lui et Tati, là. Hein. มันไม่ใช่ความผิดของคุณเลยนะ Dans l'orphelinage. L'orphelinage. มีคุณขึ้นมา ผมปล่อยให้มันเป็นแบบนั้นไม่ได้ มาร์ค Écoute, tu vas être tout seul, c'est chiant, mais... Il abandonne sa vie. Donc, tu veux pas le transformer, donc bon. มันเหลือแค่วิธีเดียวแล้ว คุณก็รู้
Non, il n'en reste pas qu'un. C'est vous qui dites qu'il y en a qu'un. ถ้ามันจะทำให้เอาชนะทาร่าได้ ผมจะทำเถอะ เอาเลือดผมไป Et tu seras fort. Après, c'est elle qui veut le tuer. Hein. Techniquement, t'es pas obligé de le tuer. Tu le bois. Tu l'as... Et c'est bon. Non? Tu m'as mis l'œil. มาร์ค Allez, un dernier bisou et tu le mords. คุณกินเลือดผมไป ส่วนหนึ่งของผม Ce sera avec toi. Allez. ก็จะอยู่กับคุณตลอดไปไง Tu lui as mis un blanc, il allait mettre ça sur ta main. เอาชนะทาร่าให้ได้ Bien. แล้วใช้ชีวิตที่เหลือ แทนผม ให้ผมอยู่กับมาร์คตลอดไปนะ Ça aurait été bien transformé avec lui ou en tant qu'humain. Hein. Mais bon. Commande. Allez. Je sais pas pourquoi, mais je viens de penser à Buffy. ไปดู Quand elle le frappe comme ça, elle fait... Elle le attrape. Et ils tombent ensemble au sol. Et sort tes fausses dents et on y va. L'autre côté, sortez. Ça sert pas trop, je vais lui passer la main. L'autre côté, sortez. Allez. Come on. Voilà. Je vois toujours pas la raison pourquoi il doit mourir, mais vas-y. Ça y est, il commence à partir. Lâche pas. T'as fini? Il est pas fini. Tu l'as pas fini. Tu vas le kisser? Qu'est-ce que tu fais? Tu vas crier. Ya. Rien. ขอโทษ Il a bu.
Nice, strong, strong. Get her. Là. Tada. Arrache-lui la tête. จะฆ่าตองนั้น Duh. Arrache-lui la tête. ฆ่าฉันอีกคนสิ Allez, la laisse pas parler, arrache-lui la tête. ชีวิต โอ๊ย มันตายที่ไม่เหลือใครเป็นสิ่งที่แกต้องการ Arrête, Dolores. ถ้าฉันตาย Yes, si tu meurs, tu peux pas, machin. Allez, on s'en fout. เธอจะไม่เหลือใครเธอจะโดดเดี่ยวไปตลอดกาล C'est pas grave. Oh, j'ai la tête. Fais-le. จะปล่อยให้ Imbécile. อารมณ์ครอบงำมนุษย์สิมะ Je te jure. Tu dois être plus fort qu'elle, wesh. เธอเคยสัญญาว่า Arrache-lui cette tête. จำได้ไหม Même moi, je range, je te le fais, oh. เคยบอกผมมันก็แค่สุนัขรับใช้ตัวหนึ่งของคุณก็เท่านั้นแหละ Et jusqu'à la fin. Allez, vas-y. คุณเคยเห็นผมเป็นโรคบ้างไหม Non. อยากรู้ความจริงตอนนี้มัน Ça l'énerve. Dis-le. รู้ให้เสียใจเล่นๆไปงั้น Non, vas-y, dis-le. Ça va nous aider. Enfin, lui. Ouais. Dépêche-toi. ฆ่าฉันเลยสิมะ Avant que c'est lui qui le prend. ถ้ากล้าก็ฆ่าฉันเลย Vas-y, moi je viens si tu veux. เป็นครอบครัวคนเดียว Et après, je me mets à sa place. Oh, pétard. Et toi, t'arrives pas de derrière là, คุณนั่งหักที่ทำลายครอบครัวผม tu parles trop. คุณทำให้ผมฆ่าตองคุณไม่ใช่ครอบครัวของผม Ah, bah bon. Bon, le couteau, je sais pas s'il servait à quelque chose. Attends, pourquoi il est comme ça, lui aussi? T'es allé trop loin? Parce elle est quand même allongée sur lui, donc pas mal à traverser. No! ขอบใจนะเว้ยเอ็นวาร์ป Merci. ในที่สุด กูก็จะได้เจอคนเหมือนกู Shut up. No. M'en fous d'elle. Il a fallu qu'il meure quand même, ça coule. Tu l'avais promis, c'est pour ça que t'as pas réussi. Toujours la même rengaine. Tu veux pas lui faire une transfusion Ah, vas-y, continue en fait. C'est dire arrête, mais non. Vas-y, tu lui rends la vie. Non, t'arrêtes pas. Ah, continue. C'est pas assez. Il n'y a pas assez de lumière qui est rentrée. On c'est des bouches. Yo, mon ami, écoute-moi. Je sais que c'est pas...
Ah, parce qu'il est mort, mais tu le ramènes à la vie. Tu nous fais... C'est quoi, Blanche-Neige? V, sa couleur, elle revient. Code... Requisse-le. Non, c'est bon, il n'y a pas besoin. ตองตอง Bah, tu vas le faire parce que t'es heureux de le voir, mais... Hey, bon retour. ตอนนี้ผมมีโกลเด้นบัตรแล้ว ผมจะรักษาคุณเอง C'était pas obligé de le dire, on savait que tu l'avais. ผมรู้สึกไม่ดี T'as pas intérêt à repartir, hein, il t'a ramené à ผม l'instant. จะตาย Ouais? อดทนไว้นะตอง อยู่กับผม อยู่กับผมก่อน Qu'est-ce qu'on mourir? Ils viennent de revenir à la vie comme ça, ils remeurent. พลังเนี้ยมันช่วยผมได้แค่ชั่วคราว Qu'est-ce qu'il en sait? Qu'est-ce que t'en sais? ไม่มีประโยชน์หรอก Bon, mais si c'était le cas, dans tous les cas, t'as eu une dernière chance de parler avec lui. ผมอยากอยู่กับมาร์คตลอดไป C'est le moment, transforme-le. Allez, ถ้าผมเป็น il te le dit. มาร์ค Ouais. เราก็จะได้อยู่ด้วยกัน คุณแน่ใจแล้วใช่ไหม Go, bien sûr. On va pas mourir. เป็นได้หมดแหละ Oh, j'ai envie de vous claquer. Dépêche. ขอแค่ได้อยู่กับมาร์ค Yeah, yeah. Dépêche-toi, il est en train de... Allez! Non. Allez! Oui, il attendait que ça. Ça me fait penser à mon ténébreux, enfin la série des amants. Ça va? Tu vas survivre au moins? Oh pétard, maintenant il aime. Il convulse. Tu passes la transition ou pas? Bon, déjà il est pas mort parce que ses yeux est... C'est bon, on a réussi. Il est au même endroit où il était là. Allez. L'autre c'est... Marc. Allez, prends la rose, tu deviens couleur et tu reviens. Allez. C'était avec pas faire autre chose. La rose style elle est montée et tout. Allez, prends-la. Voilà. Et la couleur là, du coup tu as quelques pouvoirs. Et boum, on passe en couleur. Hey! Ok, ça lui va bien les yeux comme ça. Hey! Et dis pas dans ces secs, je t'aime plus. Hein. Du coup, son corps il changera pas, il va rester fin comme ça. Alors? Comment ça va? Parle! ผมกลับมาแล้ว Yeah, we can see it. ยินดีต้อนรับกลับ Ouais. มานะ Ah oui, tu renais en fait. C'est la deuxième fois.
Là, il manque juste les people, là. Les gens. Et mariage. คงผันเปลี่ยน มนุษย์ยังคงก้าวไปข้างหน้า โดยที่ไม่รู้ว่ามีพวกเราที่ยังแฝงตัว และเดินปะปนในสังคม หากมองเผิ En น blanc. ก็ไม่ต่างอะไรจาก10หรือ100 ปีก่อน ที่เราพยายามรักษาสมดุลระหว่างสองโลกขีดเส้น Les deux, là. ที่ชัดเจน และไม่ข้ามเส้นเหล่านั้น แต่สำหรับผมตอนนี้ พวกเรากำลังเปลี่ยนแปลง และก้าวไปข้างหน้าเช่นเดียวกัน เพื่อทลายกำแพงระหว่างสองโลก เมื่อชายคนนั้นรู้ว่าหัวใจของเขา มีเพื่อสัตว์ประหลาดที่เป็นอมตะ พวกเราเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีพละกำลังเหนือมนุษย์ มีพลังพิเศษไม่มีวันตาย ไร้หัวใจ Vous êtes tellement supérieur qu'il y a des chasseurs qui vous arrivent à vous น่า tuer. หวาดกลัวเหมือนสัตว์ประหลาด แต่สิ่งที่มนุษย์ไม่รู้ คือความพิเศษเหล่านั้นไม่ได้ทำให้เราต่างกัน สัตว์ประหลาดก็ได้มอบพลังพิเศษให้กับชายคนนั้นกลับมา C'est pas un ชีวิตอีกครั้ง monstre. ก่อนที่ทั้งคู่ C'est qu'il y a des monstres parmi les humains, hein. เหมือนกับคู่รักคู่อื่น Yeah. มันเป็นเรื่องแต่งหรือเรื่องจริงเหรอครับ Un peu des deux. Oh! Oh, ça lui va tomber. ๆได้เวลาแล้ว แต่นั่นแหละ ความไม่รู้คือสิ่งที่น่ากลัวที่สุดสำหรับมนุษย์ เดี๋ยวพี่มาเล่าต่อนะ การเปลี่ยนแปลงจึงต้องเริ่มต้นตั้งแต่ต้นน้ำเพื่อให้พวกเขาได้เห็นว่า ในพื้นที่ที่มืดมิดที่พวกเขาหวาดกลัว ไร้ซึ่งอันตรายใด กังวลเหรอ Mais tiens, c'est un nouveau lui? ผมไม่รู้เลยว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไง แต่อย่างน้อยผมว่าเขาก็ควรได้รู้ความจริงว่าโกลเด้นบลัดในตัวเขาคืออะไร จะได้ไม่ต้องถูกเลี้ยงแบบผมอีก Donc c'est une fille. Donc c'est un nouveau elle. C'est. T'as งั้น compris ตอง quoi. ก็ไม่ต้องกังวลอะไรเลย Il la tuera pas comme l'ancienne patronne, hein. เป็นเรื่องที่ดี C'est-à-dire. มาร์คนี่ปอบคนเก่งไม่ต่างจากมนุษย์แล้วนะเนี่ย Yeah, yeah. ดาวิน Attends. Il a dit quoi? ดาวิน Ah, j'ai compris Gawin Jojoro. Ils lui ont donné son prénom. Girl, tu es spécial. Celui-là avec le petit gâteau en or. ขอบคุณนะคะพี่ตองพี่มาร์ค Bon, voilà le budget pour les briquets. ขอพรที่มีอะไรบางอย่างจะบอก Tu as un sang très spécial qui nous attire. Vas-y. Et on en veut. หนูมันพิเศษขนาดนั้นเลยเหรอคะ มันพิเศษ แต่มันไม่ใช่สิ่งที่จะผูกมัดนาวินไว้ ต่อจากนี้พี่จะทำทุกอย่างเพื่อให้มั่นใจว่าชีวิตของนาวิน จะไม่มีอะไรเปลี่ยนไป Bon, juste si tu cours après parce que tu saignes, fais attention. คอยดูแลนาวินทุกอย่าง เชื่อพี่นะโกลเด้นบลัดก็มีสิทธิ์ที่จะใช้ชีวิตไม่ต่างจากคนอื่น Ah. และสิ่งใหม่ที่ผมได้ค้นพบ ความรัก Ah. ความรักมันช่างวิ ก็ห เศ นู ษกว่าพลังใดๆทั้งหมด รักทำให้มนุษย์มีหัวใจที่กล้าแข็งจน Quand t'es dedans. ก้าวต่อไปข้างหน้า Attends après. Si j'en veux. และมันก็ทำให้แวมไพร์ตนหนึ่ง ได้มีโอกาสกลับมาใจเต้นแบบมนุษย์อีกครั้ง มันทำให้ผมรู้ว่า ไม่ว่ามนุษย์หรือแวมไพร์ความรักเป็นสิ่งสำคัญสำหรับเราทั้งคู่และผม Mais du coup, il arrive comment le sang en or ของ Golden Bud chez les gens? ที่คุณมาร์คได้พูดถึงเมื่อกี้ มันคือสิ่งที่จะทำให้พวกเราทุกคน สามารถใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับมนุษย์ได้อย่างง่ายขึ้น Mais du coup, ça les rend tous plus forts aussi? อนาคตที่วาดไว้ อาจจะต้องเจอกับสิ่งที่ไม่คาดฝัน หรือความล้มเหลว แต่การได้มีความรัก และความหวังที่จะสร้างชีวิตกับใครสักคน มันทำให้หัวใจอบอุ่น
Yeah, peu importe, je m'en fous de l'amour là. คุณตองแน่ใจเหรอครับ Moi je veux savoir le reste. ตัวโคโดนบัตรเทียมเนี่ยมันอาจจะมีผลข้างเคียงสูง Comme ให้หาอาสาสมัครมาทดลองแทนตองครับ ผมเนี่ยแหละครับคืออาสาสมัครที่สมัครใจ 100%นั่นคือเหตุผล Mais, ว่าทำไมผมถึงควรเป็นผู้ทำ mais tais-toi. Mais je sais pas si c'est bon parce que c'était, il avait déjà le sang. Je sais pas si ça va marcher avec lui. Non. Non. Oh ผม oui. เชื่อในการตัดสินใจของคุณอยู่ครับ Ok. Bah, si c'est comme la dernière fois son plan stupide. Bon. J'espère qu'il n'y a pas d'effet ça. ใหม่มาถึง Et du coup, ton pouvoir, c'est เมื่อ quoi? เราได้สัมผัสความสำเร็จที่เส้นชัย หากเรื่องราวนี้คือหนังสือเล่มหนึ่ง บทส่งท้ายก็ต้องขอบคุณทุกความเสียสละ ที่ให้เราได้มีโอกาสเปลี่ยนแปลงทุกอย่างให้ดีขึ้น และได้ใช้ชีวิตอย่างที่อยากจะใช้ ชีวิตที่แสนจะเรียบง่าย เพียงหวังว่า คนที่ทำให้แวมไพร์ใจเต้นอีกครั้ง มีความสุข Et Tachi, elle a survécu ou. กินโปรดผมเลย ก็หอมดีนะ แต่ผมว่ากลิ่นโปรดผมอะ C'est toi. หอมมากกว่า ผมลาพักร้อนให้พวกเรา2 คนแล้วนะ เราจะไปทำเช็คลิสต์ที่ไหนกันตอนดี ตื่นเต้นจังเลยอะ Remonte tes yeux. แต่พอจะได้ใช้ชีวิตจริงๆก็ไม่รู้จะทำอะไรก่อนดี T'as toute l'éternité, chérie, devant toi maintenant. ถ้างั้นลองสุ่มไหม สุ่ม หลับตา Oui, c'est Claude. Qu'est-ce. English, italien, français? ลองเลือกดู Le milieu. Prends le milieu. Ou prends les 3. T'as tout le temps. Non, ça c'est lui, c'est pas les. นี่เหรอ Yeah, ได้ไหมล่ะ c'est notre choix. Allez. ยังไงก็ไม่ผิดหวังอยู่แล้วครับ ผมจะทำให้ตองลืมวันลืมคืนเลย ผมไม่เอาดีกว่า แน่ใจนะ Oh. Allez. อันนี้ J'ai réussi, j'ai gagné. Il était à la fin, il a mis en premier, donc automatiquement, c'est chez nous. Are you ready for Paris, encore? Moi, pff, พี่ตองรู้ไหมว่าเราสามารถเป็นคู่รักที่คบกันได้นานที่สุดแล้วนะ Mais pourquoi toujours Paris? Venez dans le sud, non? Avec la plage et le soleil. ไปไว้ที่พิพิธภัณฑ์ที่คุณเคยพาไป On est en mode chauve-souris là. Ah! Fake. C'est sûr. Qu'est-ce que tu veux? Yeah, il veut quelque chose. ผมสัมผัสได้ถึงความรู้สึกอะความรู้สึก Vas-y, avant que je dise une connerie. นี่จะขอผมแต่งงานใช่ไหมเนี่ย J'avais pas pensé à ça là. Tiens, ไม่ใช่ il est dégoûté. ผมก็
ก็ไม่รู้หรอกนะว่าตองจะขอผมแต่งเมื่อไหร่ Ok, il attend que c'est sur toi. รู้แค่ว่าผมพร้อมเสมอ Prêt, pas prête, mais ok. ยังไงสรุป Ça veut dire que tu dis, il est prêt là, il faudrait que tu... Vas-y, avant que je dise ma connerie. ไม่เอาอ่ะไม่พูดแล้วดีกว่ารู้สึกเลี่ยนยังไงไม่รู้อ่ะ Bon. เลี่ยนเหรอโอ้โหพวกนี้อยากรู้เลย Ah, il le livre, ah, il le livre. บอกมา Ah, il le livre. บอกไหม Vous allez avoir un petit. Allez, ทำไมจะทำไมฮะยังไง allez. โอเคโอเคบอกแล้วก็คำว่าตลอดไปอ่ะเป็นไปได้เพอมาร์กเลยนะ C'était ça? เฮ้ย ขำอะไรคุณ Ouais, jusqu'à la fin. ความเป็นอมตะที่เคยเป็นยาพิษที่น่ากลัว เหมือนความหนาวที่ทำให้โดดเดี่ยว จากนี้คงไม่มี Bon, fais attention au livre là, s'il te plaît. เพราะว่าแวมไพร์อย่างผมเริ่มมีหัวใจ มีคน Ouais, ça fait un moment que tu l'as จับ même. มืออยู่ด้วยกันทุกนาที หลังจากนี้ตลอดไป ยังไม่เจอคนที่ถูกใจอีกเหรอครับทำงานกับพวกเรามันไม่ได้ง่ายนะตอง Ah, je veux dire, c'est toi normalement. Tu vas lui grimper dessus. On est au bureau. Aussi. ถ้างั้นเดี๋ยวผมสมัครเป็นเลขาแทนให้เอาไหมเป็นเลขาเนี่ยต้องทำอะไรบ้างล่ะครับ Sinon, t'es co-gérant avec lui, ce serait bien aussi. ชงกาแฟเอสเปรสโซ่เพียวๆ2 ช็อต Non. คุณมาร์ค Secrétaire, pas serveur. Ok. ข้อ 2 ต้องรอสแตนบายพร้อมท่านประธาน 24 ชั่วโมงบังเอิญว่าผมเนี่ย ไม่ต้องนอนอยู่แล้วครับงั้นก็ข้อ Et du coup, lui, il a plus besoin aussi de dormir maintenant ou... 3 เลขาต้องจูบให้กำลังใจผมตลอดทุกชั่วโมงผมว่า Vélo, vélo. ท่านประธานจะดูขาดความรักนะครับทำไม่ได้หรอ Hop là. Tu t'es manqué, tu t'es manqué. Bon, ça va. แบบเนี้ยเส้นผ่านโปรเริ่มงานเลยดีไหมครับ ยังเหลือข้อสุดท้าย Open hands. Sous le bureau. ถ้าเกิดว่าท่านประธานหิวขึ้นมา เลขาต้องป้อนให้ท่านประธาน T'as gardé la nourriture? Ah non, c'est l'autre manger. Ok, donc là, t'as faim. เดี๋ยว Ferme la porte. ผมว่าที่เนี่ยไม่น่าเหมาะนะครับท่านประธาน Je crois qu'il y en a qui se gênent. Je crois qu'il y en a คุณ qui... ลืมแล้วหรือไงว่าผมเป็นเจ้าของที่นี่ Et alors? Ferme la porte avant. Il a les oreilles rouges. Arrache tout, allez, c'est bon. Tu gardes la cravate? Vous gardez les cravates? Blabla! Doucement! Tête. Aou! Le dos. Fermez la porte, non? Ils aiment trop faire... แบบเนี้ยรับสมัครผมแล้วใช่ไหมครับ Regarde. ต้องทดลอง Comment? ก่อนนะ Et en plus. ผมเลิกงานแล้วนะครับ ถ้า
นานแล้วยังไงฮะ ก็เลิกงานแล้ว คุณก็ต้องให้โอทีผม T'inquiète, ce sera payé en nature. บอกไม่ได้เลยจ่ายไม่กัน Ok. Oh, qu'est-ce qu'elle était molle à des moments. Bon, il y avait meilleur. Écoute. J'ai réussi à la finir, hein. Je voulais la lâcher plusieurs fois. Bon, en espérant que dans leur nouvelle série, c'est quoi Dream Only Friend, là, c'est comme ça. Ça sera mieux. Parce qu'il y avait du ridicule. On n'a plus vouloir de moi. Bon. Ben, Tachi, je sais pas, hein, si elle a mouru. Je l'ai pas vu passer à travers le cœur, moi. Bon, et on a perdu les deux autres. Bref, il manque... Je sais pas. C'était... Je sais pas. Et l'autre série vampire, en espérant qu'elle soit un peu plus... Déjà, les dents, elles sont meilleures. Ça, c'est sûr, les dents, ils sont meilleurs dans l'autre. C'est juste que maintenant, l'histoire, à voir si elle est meilleure aussi. Voilà. Et sur ce, on se retrouve dans la prochaine vidéo. Bye. Non, ça, on fera après. Bye.